Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Iqbal Usman di channel Logi Tuleng. Seperti biasa, sebelum kita lanjut, kita intro dulu. Oke, di video kali ini kita masuk di konten kisah inspirasi. Kisah inspirasi kali ini saya akan menceritakan satu kisah tentang orang tua, satu orang tua yang ingin sekali naik haji tapi dia terkendala di masalah keuangan. Kan engka seddie tomatoa pabbalu karoppo, melo ladde kasi menre haji. Gangkanna setiap pura massempajang, mello doang, mello doang untuk menre haji. Makessing niatna untuk menre Makkah. Menre tana marajae. Gangkanna engka nengka wettu naissengngi bali bolana. Makkada maniha bali bolana, aga tosi nala iya tomatoae, tuli mello doang menre haji, nawisseng je tu alemu, macuano, nappani penghasilammu de'na siaga. Jaji ripandang enteng ri bali bolana. Neke iya menangnge tomatoae sabbara matteru. Marello doang, marello doang, marello doang, marello doang. Lao ri Puang Allah Taala. Engkana nengka wettu nassu melo jokka mabbalu karoppo. Narenreni sapedana, napalariwi sapedana, sapeda cua to. Nagandengi karoppo'na, mattengnga lalengngi takko engka manaha seddi oto, leppo pole monriwi. Tabbali bongkangi onna tomatoae. Polo-polo sapedae, gangkanna marenna iya tomatoae. Maselengngi onnangnge to paleppoi. Na kebetulan iya onna to paleppoi engka to urusanna lebih penting. Penting ladde urusanna. Gangkanna natiwi mani bawa lao rumah sakit. Padangngi dottoroe makkada, "Dokter, engka dui mualengngi sebagai biaya pengobatanna. Narekko kurangngi hubungika engka kartu namaku." Madde'ni onnangnge tauwe. De nametta iparessa iya onnangnge tomatoa, iparessa, iparessa, makkeda dottoro de gaga masala-sala. De gaga luka, de gaga masolang, de to gaga mapeddi. Gangkanna yarengngi minyak pis. Ifemmongengngi minyak pis, matteru talinga. Matteru talinga iya onna tomatoa. Makkedani dottoroe, "Allah, pingsanmi pale bawang." Gangkanna yarenni ronnangnge dui. Makkeda engka dita, pole pegi. Iya ronnangnge to leppoko, mabbere uang biaya pengobatan, ternyata de to pale gaga marigaga. Yalani dimo. Sisenna nokka naitai. Iyaro die siaga lise'na sifammekkang. Gangkanna iyarona napake menre tana maraja. Jaji akko ki wedding mala inspirasi makkeda, de'na wedding ripandang enteng padatta rupa tau. Makkutoparo narekko makessing mui niatta, makessing mui niatta, malempui niatta, degaga riakkatai sangadinna Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pakajajiangngi. Nasaba idi rupa tauwe berencanaki bawang. Puang Allah Taala pakajajiangngi. Bangsana naiya. Iyana mabiasa mega rupa tau melo ladde to menre haji, neka degaga kemampuan. Gangkanna nabalu maneng agaganna, nabalu tanana, nabalu galunna, menre i ri tana marajae, lesu i ri tana mapaccingnge. Magi natu makkeda tana mapaccingnge, agapi, iyana ga nonroi. Na purani nabalu tanana, purani nabalu galunna. Jaji iyaro la persyaratan untuk ibadah haji, mampu secara lahir dan batin. Aro. Kemudian, engka tu mabiasa riengkalinga makkeda, naik haji bila mampu. Narekko de to mampu pale, de mana marigaga. Iyamitu namabiasa namarigaga narekko mampuni, na de sisa je to melo passui. De sisa nagaga niat-niatna untuk menre ri tana marajae. Jadi iyaro nonnangnge kisah inspirasi mamuare wedding riala, mamuare wedding mancaji inspirasi makkeda dena wedding ripandang enteng padatta rupa tau, narekko makessingngi niatta, degaga riakkatai sangadinna Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pakajajiangngi. Taala salamaki nato pada salama. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.